Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Rabha jatko ra·dona sorkari dakchakgen ine Skotong Minister Conrad Sangma agana. A·doko drugs jakkalaniko bon·atna apsan nangrime kam ka·china Tynsong didia. Meghalaya a·doko sak 200,000.5 pekgipa ringa cha·anirangko jakkalgiparang gnang. Duko ga·akenggipa manderangna dakchakna gita on·gilatokahani gimin A·chik Heritage Pursuits mitelpila. Chatrapani dosio jak donggiparangko Home Minister jegale agana. Class 10 aro 12 porikkao teng·sugipa chatro chatrirangna USTM boksisrangko on·a. Mount Olive Culinary and Hospitality Management, a·gilsak gimikni gadangogipa Culinary Arts, Bakery and Confectionery, Hospitality Management, Aviation aro Tourism bidako skie on·enga. Iano college-o poraienggiparang poraimitingon an·tangtangna tangka paisani gita man·dapanirangko dakna chol man·gen aro Meghalayani manderangnade scholarship-ba donga. Poraichakramo me·a aro me·chikrangna dingtang dingtang hostel-rang donga. Talbate ma·sina sikode Hundred Fold Academy office-oniko kobor ra·pabo. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Rabha manderangni janggi tangani gadangko ra·dona gita sorkari dingtangmancha dakchakaniko on·gen ine Robibar salo Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ku·rachakaniko on·angaha. Meghalaya a·doko donggipa All Rabha Students Union-ni changchetgipa Biennial Conference aro brigipa Baikho Dera Festival-ko North Garo Hills a·jani Manikganj songo ong·atanio a·dokni Skotong Minister bakko ra·e jinmana agan prakangengon Rabharangko tangdoatna gita ia manianiko ong·atahani gimin ua dingtangmancha arsuko mitelpilangaha. Jatni dakarikani aro man·rikanirangna namen gamchatbegipa ong·a aro technology-ko a·bachengatanian songsalko dingtangataha ine janapatengon manderang jattangni ong·baaniko name ma·sigiparang ong·na nanga aro jattangni namgnina an·tangtangni dakarikanirangko ripinge rakkina nanga ine Skotong Minister parakataha. Tribal me·chikrangoni saksa Draupadi Murmuko bakan a·songni President songna seengahani gimin, ian India a·songo songdongenggipa tribal manderangna namen rasong chaani somai ong·na seengaha ineba Sangma aganaha. Uni pagipa P A Sangma sagiba 2012 bilsio President-ni kamna susahachim ine gisik ra·pilataniko on·angengon, ia election-o ua chegipa ong·jahaoba, tribal jatrangba a·songni dal·batsranggipa gadango ong·na man·aia ine manderangna mesokangaha ine Skotong Minister parakataha. Ia tom·aniko ong·atanio Assembly-ni Deputy Speaker Timothy D Shira, Mendipathar MLA Marthon Sangma, Kharkutta MLA Rupert Momin aro gipin dilgiparangba dongpae bak ra·angaha. For the first time, India will have a tribal as the president of our country. And it will be a very, very proud moment, not only for her and for the tribals of Odisha, but also for each and every tribal throughout the country. And I would like to take this opportunity to thank our Honorable Prime Minister and the NDA as a whole for having nominated a tribal and also to ensure that a tribal lady from Odisha will occupy the highest post in the nation. A·gilsakni gipin biaprango gitan Meghalaya a·dokoba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking-ko Sonibar salo Shillong songjinmani U Soso Tham Auditorium-o maniangaha aro ia salko manianio a·dokni dakchakgipa Skotong Minister Prestone Tynsong skotong sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Ia salko a·dokni Social Welfare Department, Meghalaya Police aro dingtang dingtang dolrang baksa nangrime manidilangaha aro ia tom·anio a·dokni dakchakgipa Skotong Minister jinmana agan prakengon drugs ba pekatgipa samrangko jakkalaniara mandenasan ong·aigija songsalnaba ong·sianiko ra·bagipa ong·ani gimin ian dakgipa ong·sigipa kamko bon·atna pilakan nangrime kamko ka·na nanga ine aganangaha. In spite of the fact that you have already collected all the issues, into one umbrella, what I'm going to tell you is this. We need ultimately to make sure our young boys and young girls, not only young boys, young girls, I've seen, I think here and there, even grown-up people. They are in addiction. So we need to feed them in terms of human resources. Meghalaya a·dokni DGP PLR Bishnoini parakatani gita Meghalaya a·doko pekatani bosturangko jakkalgiparang sak 2,50,000 mangni gita donga aro uan mongsongbate biji su·gipa aro gintingo salsripgiparang ong·toka ine aganaha. June 25 tariko U Soso Tham Auditorium-o Drug Challenge in Health and Humanitarian ba pekatgipa bostuko jakkalani, an·seng baljokaniko nosto ong·atani aro mande jatna namgijako on·ani ine katta bichongko done agananio India a·song gimikko sak 7.3 crore manderangoni 1.2 crore manderangde bilsi 11oni 18ona ong·batenga ine Pa Bishnoi aganaha. Meghalaya a·doko pekatgipa bosturangko ra·badingani cholguga gita ong·pilenga, indake ong·engon iarangko bon·atani cholrangde rama jal·angko namatani aro skie ra·ram biaprango iarangni bidingo mikrakataniko skie on·na nanggen ineba Pa Bishnoi agandapaha. Assam Royal Global University-o na·a nang·ni jumangko chu·sokatna gita man·gen. Engineer ba fashion designer aro medical-o kam ka·ani ba an·tangni company-ko kulie uni CEO ong·ani aro dingtang dingtang dakgipa kam ka·anirangko nisan done uarangko chu·sokatgipa ong·na gita man·gen. Ia Assam Royal Global University-ona na·a re·bae bakko ra·genchim ong·ode, uno na·a an·tangni miksongarangko chu·sokatna gita man·gen. Mikkarang wanganio chirang bananichi aro a·arang rurongdapanichi South Garo Hills a·jao neng·nikanirangko man·enggipa manderangna dakchakanirangko on·na gita an·tangtangni man·a gita on·gilatgipa dingtang dingtang dolrangko, mondolirangko, gittimrangko aro me·chik dolrangko A·chik Heritage Pursuits mitelpilataha. A·chik Heritage Pursuits-ni uiatani gitade, South Garo Hills a·jani Siju jolrangona dakanggipa rama jal·angrang chu·gimik champengatako man·ahani a·sel, songni nokni manderang cha·ani ringani gri aro maming dakchakani gri ong·tokna nangahani gimin, dingtang dingtang social media-rang gita dakchakanirangko on·china mol·molaton, konta 24ni gisepon manderangni ka·sae on·gilatgipa gong 88,500 tangkarang baksana ma·manti bosturangko man·soaha. Ian dake ka·sae on·gilanirangko aro dakchakanirangko man·soahani gimin, AHP, dingtangmancha Dobasipara Baptist Church, A·dinggre Prayer Cell, Tura Baptist Church aro Chimik Women's Group-koba mitelpilataha. Adita somairangna skang Kerala a·dokni chadambe sakgniko chadrapani gimin June 25 tariko Home Minister Lahkmen Rymbui jegale aganaha. Koborna uiatani gita, badiaba NGO doloni bike bol 30 mango re·bae chadrapanichi saknataha aro Swiggy gita cha·aniko sokatgipa aro traffic police dolkoba chadrapahachim. Dosi dakanio jak donggiparangko konta 48ni ning·on rim·na man·na ka·dongenga ineba Home Minister aganaha. Una skang a·sel ong·anirango jak donggiparangko rim·ahama ine sing·on, bang·a dosi dakgiparangkon rim·aha aro mamlarangko watchangani gri segate dontokaha ine Pa Rymbui aganaha. I'm very hopeful that the police will be able to nab the culprit. And through this media, I want to say one thing, that I totally condemn this type of thing, which try to spread the hatred in the society. So the police is, as I said, investigating the case, and hopefully that in the next 24, 48 hours, the police will be able to nab this culprit. Assam aro Meghalayani State Board-rang gita ong·atanggipa ia bilsini class 10 aro class 12 porikkarango teng·sugipa chatro chatrirangna University of Science and Technology Meghalaya baksana ERD Foundation Guwahatini gita mande ra·pilskaniko dake boksisrangko on·angjolaha. Ia programko ong·atanio Assam a·dokni SEBA-ni ning·o HSLC aro AHM porikkao teng·sugipa chatro chatrirang aro Meghalaya a·dokni MBOSE-ni ning·o SSLC aro HSSLC porikkarango teng·sugipa gimik sak 138 chatro chatrirangna mande ra·pilskaniko dakangaha. Chatro chatrirangna mande ra·pilskaniko on·a programko ong·atanio Silcharo donggipa Assam University-ni Vice Chancellor Dr. R. M. Pant skotong sokgipa ong·e bakko ra·angaha aro ia programona tom·bagiparangna USTM-ni Chancellor Mahbubul Hoque rimchaksoani kattarangko aganangskaha. Bon·kamao think you have not seen such kind of program anywhere. In a state, every state, the many organizations, they organize it separately. But here we have created such kind of environment that we think always inclusive effort. Next time I have given the assurance that it will be organized for the whole of the northeastern region. And you have seen the turnout. Everywhere flood, but you cannot realize today that there is an effect of flood here. The students from far corner of the Assam, Barpeta, Dhubri, and all the Nalbari places, Sibsagar, everywhere, from Dibrugarh even, they got the flight and they have landed here in Guwahati and reached in the venue. So we have students from all over the northeastern, the Assam and Meghalaya, they have participated. Few students, they could not come, but their parents came, but their guardians came, they have received. So it's a big enthusiasm for the entire USTM family. And I hope the students, they will go back with a vision. The kind of infrastructure, the kind of deliberations, and the kind of enthusiasm and interaction among the children, this will give a kind of boost and environment for the children to grow further and show more success in their coming days. USTM-ni Pro Vice Chancellor Dr. Balendra Kumar Das mitelpilani kattarangko agane tom·aniko matchotataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.